19th century China, and maybe perhaps all over Asia, there was a time, a name given for people who came to church. Yiem 100 lengh jiex daaih nyei hnyangx nyei ziangh hoc yiem Janx-Kaeqv deic-bung, yiem mbuo Esie deic-bung, dongh mbuo maaih zoux haengh douh nyei gong wuov deix bun maaih missionary wuov oc, mingh zoux haengh douh gong mingh taux naaiv Janx-Kaeqv deic-bung, ninh mbuo yaac da'koiv jiu-baang. Maaih yaac maaih mienh sienx, maaih mienh zipv Tin-Hungh oc. Mv baac ninh mbuo mv deix zoux haengh douh nyei gong mv deix missionary, ninh mbuo cuotv norm mbuox oc, cuotv norm mbuox bun mv deix mienh daaih sienx Yesu nyei mienh mv deix, daaih mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix mv deix, daaih caux ninh mbuo guangc juangc yietc dauh Tin-Hungh ceng mv deix oc. Ninh mbuo cuotv yietc norm mbuox bun taux mv deix mienh dongh norm ziangh hoc naaiv. The people converted to Christianity were baptized, joined the church, and were active members. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo zungv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Ninh mbuo yaac zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Ninh mbuo yaac duqv jiex leiz, dengv Diex Dorn nyei mbuox duqv jiex leiz, yaac duqv mingh jiu-baang, bieqc mbuox bieqc jiu-baang. Ninh mbuo yaac duqv caux jienv jiu-baang gorngv active member naaiv se mingh naaiv nor zipv ninh mbuo zoux leiz-baaix. Ninh mbuo yaac benx jiu-baang mienh houz. Ninh mbuo yaac zoux jienv jiu-baang nyei gong, zoux mienh gox mienh fai, zaangv jiu-baang nyei mienh fai, dorh nzung mienh fai, fongc horc mienh fai, mingh fioux jiu-baang fai oc. Ninh mbuo yaac active nyei nyungc waac, zoux jienv mingh zoux nyei oc. Ninh mbuo bieqc church nyei, mv baac mv norm jiu-baang fai mv deix church fai, ninh mbuo haih cuotv mbuox bun ninh mbuo gorngv oc, maaih norm mbuox. So as long as their physical need were met through the generosity of the congregation, they are active member of the church. So as long as their need were met, they are active in the church. They only become a member, but they're active in it. That means they become a choir member, usher, maintenance people, church member, leaders. They're all those people. But even though they are a member of that church, they still receive the name of the Rice Christian. Hnangv naaiv nor mbuo mv deix mienh ninh mbuo zipv Ziouv Yesu, zipv Tin-Hungh mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo, mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo nyei jiu-baang maaih hnyouv korv-lienh taux ninh mbuo, yaac maaih tengx taux ninh mbuo. Da'faanh ninh mbuo jiu-baang tengx duqv ninh mbuo nor, ninh mbuo se benx norm jiu-baang nyei member nyei oc, norm jiu-baang nyei mienh nyei. Se gorngv norm jiu-baang tengx duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac jienh zoux leiz-baaix nyei. Se gorngv norm jiu-baang zoux duqv horpc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo yaac maiv maaih ปัญหา. Ninh mbuo mingh tengx jienv fioux jiu-baang nyei, zoux jiu-baang, leiz jiu-baang, goux jiu-baang nyei, gunv jiu-baang nyei. Ninh mbuo se, ninh mbuo nyei mbuox zuqc yiem naaiv jiu-baang nyei, bieqc norm jiu-baang nyei nyungc. So once their socio-economic situation improved, and when their family no longer needed rice, they drifted away from the church. So hnangv naaiv nor mbuo buatc mv deix Janx ninh mbuo sienx Yesu, ninh zipv Yesu, weic zuqc 100 hnyangx jiex daaih ziangh hoc, maaih deix mbuo zungv maiv gox deix, mv deix mbuo zungv jangx taux gorngv mbuo ngorc hnaangx nyei ziangh hoc aqv. Mbuo maiv hnaangx nyanc, mbuo zungv zuqc wetv ndoih daaih nyanc tiuv hnaangx wuov oc, substitute for hnaangx wuov, mbuo maiv mueiv nyanc. Dongh mv deix naaiv norm ziangh hoc naaiv fih hnangv nyei, maaih haengh douh mienh mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei. Mv baac buangh zuqc norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo buangh zuqc mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung, mbuo Esie deic-bung naaiv mbuo lungh haanz fai oc, lungh haanz fai, zuangx mbiauh mv cuotv fai, ngorc hnaangx nyei ziangh hoc. Liuz naaiv maaih mv deix zoux haengh douh nyei mienh, mv deix ninh mingh maaih koi jiu-baang daaih. Liuz ninh mbuo haaix dauh mingh benx ninh mbuo nyei member, ninh mbuo mv zuqc hnyouv sie, maaih hnaangx nyanc, maaih mueiv nyanc, tengx zuqc ninh mbuo mingh. Mv baac dongh haaix zanc ninh mbuo nyei lungh, Tin-Hungh koi lungh bun ninh mbuo, ninh mbuo nyei duqv zipv wuom njiec ninh mbuo nyei ndeic aqv, ninh mbuo lingh aqv, ninh mbuo maaih hnaangx nyanc aqv, ninh mbuo nyei ziangh hoc longx aqv oc, maaih hnaangx nyanc, orv nyanc, mbuo longx duqv longx nor, ninh mbuo mv mingh jiu-baang aqv, weic zuqc jiu-baang tengx duqv ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo leih jiu-baang mi'aqv, ninh mbuo guangc jiu-baang mi'aqv, ninh mbuo simv jiu-baang mi'aqv, ninh mbuo cuotv mbuox ninh mbuo jiu-baang mi'aqv oc. So they were called Rice Christian oc. That's where it come from. So when the situation is get better, when there is no drought, the farm is good, the rice is plentiful. They don't need the church hand give them rice anymore. We all know we, as Asian people, There's nothing tastes better than rice. We eat rice three times a day from the day we were born till the day we die. Every single day, right? So this, back then, those Christians in Asia, in China, they were facing what we call maybe famine. You know, they don't have rice, they don't have food, but when they go to church, the church provide them for that. But when their situation get better, they do not go to church anymore. They are not part of the church anymore. That's why they were called rice Christian, because they don't go to church for rice, for food. Hnangv nor bun mbuo duqv hiuv dongh mv ziangh hoc dongh mv deix zoux haaix douh mienh ninh mbuo cuotv norm mbuox bun taux mv deix mienh gorngv, mbuo se zoux hnaangx-hueiv nyei sienx Yesu mienh fai orqc, ngorc hnaangx nyei mienh hnangv. Weic zuqc ninh mbuo ngorc hnaangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo qiemx hnyouv sie ziangh hoc, ninh mbuo nyei zuangx mv cuotv mbiauh ziangh hoc, maiv hnaangx nyanc ziangh hoc, ninh mbuo mingh jiu-baang, jiu-baang maaih hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Zuov taux ninh mbuo ndeic longx, ninh mbuo mbiauh longx, ninh mbuo mv qiemx zuqc aqv, ninh mbuo mv mingh aqv, ninh mbuo mv benx, mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh aqv oc. Naaiv se ninh mbuo mangc ninh mbuo nyei buonv-sin, baamh gen nyei jauv, ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Jiu-baang tengx duqv ninh mbuo, ninh mbuo mingh. Jiu-baang tengx mv duqv ninh mbuo, ninh mbuo mv mingh. Jiu-baang tengx zoux duqv horpc bun ninh mbuo, ninh mbuo mbuoqc duqv, ninh mbuo mingh. Jiu-baang zoux mv horpc tengx duqv ninh mbuo, ninh mbuo mbuoqc mv duqv, ninh mbuo mv mingh oc. Naaiv bun cing ninh mbuo se gorngv za'gengh benx oc, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo nor, ninh mbuo sienx Yesu oc, mv baac ninh mbuo mv zeiz benx Yesu mienh. They say they believe in Christ. They say they are Christian, but they do not belong to Christ. If they belong to Christ and Christ belong to them, they will not desert the church. They will not leave the church. When we look at our community and our world today, we see that people are hungry beyond rice. We see the need, the hunger. Maybe they have so much sickness, so much difficulty, their situation cannot improve. They don't know what to do when in their life, in their circumstance. What should they do? They need it so much. They are in hunger. Hunger for God's love, God's compassion, God's help in their life. Mbuo mangc taux mbuo zaah taux, mangc taux mbuo nyei mungv, mangc taux mbuo deic-bung, mangc taux mbuo lungh ndiev, mangc taux mbuo jiu-baang doic, maaih ziangh hoc mbuo buatc taux ninh mbuo yaac gengh ngorc Ziouv Tin-Hungh. Ngorc Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo ngorc se gauh ngorc gauh camv jiex hnaangx, gauh camv jiex mbiauh, hnangv loz-hnoi ziangh hoc. Maaih deix baav ninh mbuo buangh zuqc nyei sic fai buangh zuqc nyei jauv fai ninh mbuo zungv hnamv mv tong hnamv mv zaaix. Ninh mbuo ngorc mv deix jauv, ngorc Ziouv Tin-Hungh daaih tengx ninh mbuo, ngorc Ziouv Tin-Hungh daaih tengx ninh mbuo mbenc ninh mbuo nyei sic. So each night people are hoping for relief of their unfulfilled life. They are hoping for relief in their life, a little help, a little handout from somebody to help the situation to get better. Ninh mbuo bueix jienv maaih muonz, ninh mbuo bueix jienv hnamv, bueix njormh ziangh hoc, lungh ndorm jiez sin ziangh hoc ninh mbuo oix duqv duqv dauh mienh fai daaih tengx dangh ninh mbuo, daaih nzie dangh ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo zoux yaac mv hiuv duqv jiez sin daaih ih hnoi mingh zoux gong zoux hnyungv, oix zuqc mbenc nyei ninh mbuo maengc hnyungv, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux, mingh zoux haaix nor. Ninh mbuo hnyouv ninh mbuo mauv jienv oix maaih oix mbenc nyei, mv baac ninh mbuo haaix nor zoux duqv mingh oc. Maaih haaix nyungc za'eix daaih tengx duqv ninh mbuo? Ninh mbuo qiemx zuqc naaiv. Ninh mbuo zanc bueix njormh ziangh hoc ninh mbuo maaih nyauv jienv deix jauv, nyauv jienv ninh mbuo nqorngv-famv, nyauv jienv ninh mbuo hnyouv, bueix mv njormh, njang mingh njang daaih nyei, hnamv mingh hnamv daaih nyei oc. Maaih camv nyungc haic. Maaih deix maaih baengc oc, maaih deix lorz gong zoux jauv, maaih deix lorz hmien mbuo fu'jueiv doqc nyei, maaih deix i hmuangv mbuo mv jiu tong nyei doic fai, maaih deix mbuo fu'jueiv caux mbuo mv nangc maaih jiu tong fai oc. Ninh mbuo kuv jangx benx gorngv benx hoqc saeng sieqv caan nyei ziangh hoc, ninh mbuo kuv jangx hlo hlo jienv teenager naaiv oc, teenage time naaiv, ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo mingh, ninh mbuo gorngv norm hoc ziangh hoc bun taux mbuo domh mienh naaiv oc. Mbuo zungv hnamv taux yaac maiv cong-mengh, hnangv nor haih dorh, hnangv nor haih njaaux, hnangv nor haih mbuox ninh mbuo oc. Bun ninh mbuo mingh nziaauc yaac bun ninh mbuo mv dungx haih gorngv haih mingh caux doic, bun doic dorh ninh mbuo mingh zoux haih zoux bun ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei future mv yaac oc. Mbuo zungv hnamv taux maaih camv nyungc jauv daaih la'nyauv haic mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo ngorc taux naaiv, gauh camv jiex mbuo ngorc nyanc hopv nyei jauv. So ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou, today our scripture in the book of John chapter 6, verse 24 to 27 oc. Yo^han Sou 6 zaang 24 yiemc mingh 27 yiemc ninh hnangv naaiv mbuox mbuo. When the multitude therefore saw that Jesus was there, nor wasn't there, nor his disciples. They themselves got into the boat and came to Capernaum, seeking Jesus. Next one. When they found him on the other side of the sea, they asked him, "Rabbi, when did you come here?" Jesus answered them, "Most certainly I tell you, you seek me, but you seek me, not because you saw a sign, but because you ate from the loaf and were filled. Don't work for the food which perish, but for the food which remains to eternal life, which the Son of Man will give to you, for God the Eternal has sealed it." Zuangx mienh buatc Yesu caux sai-gorx mbuo maiv yiem naaic, ninh mbuo ziouc bieqc wuov deix nzangv mingh Kaa^be^naa^um Mungv lorz Yesu. Yesu zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Zuangx mienh lorz buatc Yesu yiem wuov ngaanc ziqc koix, ninh mbuo naaic, "Fin-Saeng aah! Ziangh hoc daaih taux naaiv, taux niaa?" Yesu dau, "Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo lorz yie maiv zeiz laaix buatc yie zoux mba'horngh nyei ziangh hoc, se weic zuqc meih mbuo duqv njuov nyanc beuv. Meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Oix zuqc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo, weic zuqc yie nyei Die, Tin-Hungh, jiu hatc maaz bun yie hnangv mborqv jienv yienx nor, bun cing yie horpc nzengc ninh nyei hnyouv." We are rice Christian or are we beyond rice? Mbuo mangc gaax, mbuo se hnangv loz-hnoi nor haengh douh nyei mienh, hnangv loz-hnoi nyei yiem Janx-Kaeqv deic-bung nyei mienh wuov deix, yiem mbuo nyei Esie deic-bung nyei mienh wuov deix, dongh hnangv loz-hnoi kuv jang haengh douh nyei mienh cuotv mingh zunh kuv fienx bun mbuo duqv hiuv fai bun jiex daaih mienh duqv hiuv. Ninh mbuo se sienx Yesu se weic zuqc ninh mbuo ngorc hnaangx nyei ziangh hoc ninh mbuo sienx. Ninh mbuo oix nyanc hnaangx, ninh mbuo longc hmueiv, ninh mbuo yungz ninh mbuo maengc liuz daaih mingh sienx Yesu, samh dungx bun mbuox, bun mbuox bieqc jiu-baang, dengv Diex, Dorn nyei mbuox, caux Singx Lingh nyei mbuox jiex leiz. Fai mbuo gauh gauh camv daaih naaic, gauh mingh daaih naaic se mv weic mbuo, mv zeiz gorngv mbuo ngorc hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo fai mbuo ngorc nyungc mbuo samh sienx Yesu oc. Loz-hnoi ninh mbuo ngorc hnaangx nyei ziangh hoc se ninh mbuo ngorc gengh ngorc hnaangx, deic-bung haanz, drought oc, zuangx nyungc mv cuotv. Ninh mbuo zuqc sienx Yesu daaih yungz ninh mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo nyei gorngv mbuo benx mbuo rice Christian naaiv, mbuo nor ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor? Yie hnamv taux mbuo ganh nyei zuiz buonc nyei seix, mbuo ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh zuqc hnyouv weic zuqc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh gorngv mbuo, maiv mienh sipv mienv nor loh, lorz mv duqv mienh sipv mienv aqv, mbuo samh sienx Tin-Hungh fai? Fai mbuo gorngv, o, mbuo domh mienh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo yietc dorh jienv mbuo yietc biauv mienh, liuz mbuo daaih sienx Tin-Hungh daaih, liuz mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai oc? Mv deix naaiv hnangv loz-hnoi nor mbuo sienx Tin-Hungh nor, hnangv ninh mbuo jiez gorn sienx wuov ngorc hnaangx nor. Weic zuqc mbuo mv gorngv za'gengh sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nor, ganh zuqc dingc hnyouv daaih. Se mv weic gorngv mbuo laaix gorngv mbuo mv maaih mienh tengx mbuo sipv mienv, mv laaix gorngv mienh mbuo maiv tengx mbuo mbenc mienv, mbuo samh sienx Tin-Hungh. Yaac mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo domh mienh sienx nzengc, dorh mbuo zungv sienx nzengc, mbuo yaac jiex leiz mi'aqv, mbuo yaac bun mbuo jiu-baang mi'aqv, liuz mbuo samh sienx Tin-Hungh. Se mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo za'gengh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo ganh oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv zipv ninh, ding nzaangc jaax weic meih, weic mbuo ganh aqv, weic mbuo aqv. Mbuo ganh zuqc dingc hnyouv zipv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ganh zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mv gunv gorngv mbuo domh mienh dorh mbuo sienx Yesu daaih duqv 10, 20, 30, 40, 50 hnyangx aqv, fai mbuo duqv 80, 90 hnyangx aqv oc, zinh ndaangc mbuo nyei domh mienh sienx ndaangc dorh mbuo sienx daaih. Mv zeiz, mbuo ganh zuqc dingc hnyouv. Mbuo ganh zuqc zipv Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor bun mbuo, gorngv mbuo buang zuqc hnyouv sic, buang zuqc hnyouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac mv haih tuix hnyouv fai mbuo nyei sienx fim yaac mv haih mau fai oc, mbuo mv haih mbungh mbienv. Hnangv naaiv mbuo loz-hnoi ziangh hoc, ninh mbuo maaih mbiauh nyanc aqv, ninh mbuo gaengh zuangx longx aqv, ninh mbuo mv qiemx zuqc jiu-baang aqv. Ninh mbuo mv benx, mv sienx Yesu mienh mi'aqv, ninh mbuo guangc church mi'aqv, ninh mbuo guangc Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo yaac zuqc zipv mbuo ganh nyei, mbuo ganh zuqc zipv liuz Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nziez Ziouv. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei zeqc naanc fai buangh zuqc haaix nyungc sic fai mbuo qiemx zuqc haaix nyungc fai, ging borqc taux mbuo nyei sienx fim fai, ging borqc taux mbuo hmuangv doic fai, ging borqc taux mbuo fai, mbuo yaac mv haih mau. Mbuo nyei sienx fim wuonv nyei waac, wuonv yiem Tin-Hungh, mbuo mv haih tuix bouc yiem mbuo Ziouv Yesu, mbuo nyei jiu-baang oc. Next one. So God sent His Son into the world to save us through Him. Hnangv nor Ziouv Yesu ninh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh fungx ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, weic mbuo dauh dauh yietc zungv, weic meih dauh dauh yietc zungv, oix njoux meih. Dorh Ziouv Yesu, ninh oix bungx Ziouv Yesu daaih, ninh nyei ndoqc Dorn daaih, oix ken meih nzuonx bun ninh, caux ninh benx ninh nyei yietc liuz. So next one. So God sent us out as a shepherd searching for a lost sheep, or a woman searching for a lost coin. Fih hnangv nyei hnangv Ziouv Tin-Hungh, ninh fungx ninh nyei Dorn Ziouv Yesu njiec daaih, hnangv goux ba'gi yungh mienh nor, yietc dauh ba'gi yungh, norm hoz, oix leih doic, saa jienv mingh dorngc jauv mingh, oix zuqc mingh ninh zungv zuqc guangc jienv wuov deix zungv ba'gi yungh zimh jienv za'mbiec mingh, za'mienv mingh lorz taux buatc norm dauh ba'gi yungh daaih dorh jienv nzuonx. Yaac fih hnangv nyei hnangv dauh m'sieqv dorn ninh mueiv norm zinh laanh mingh, naaiv norm nzongh gorngv ninh lorz nzengc, naaiv norm ziqc ninh nzien nzengc, naaiv norm kaeqv ninh koi mangc nzengc, ninh oix zuqc lorz taux buatc ninh norm zinh ninh ndortv daaih. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Ninh fungx ninh Dorn Ziouv Yesu njiec daaih lorz mbuo, ding jienv nza'hmien jaax guaic, mbongc ningv guaic, bun mbuo haih mangc duqv buatc ninh nyei Dorn Ziouv Yesu, haih lorz duqv mingh, mangc duqv buatc, lorz duqv dorngx, lorz duqv buatc mbuo jauv nzuonx. Ninh njiec naaiv baamh gen daaih lorz mbuo, zimh lorz mbuo. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei hlo, ninh zeix daaih ndongc naaiv nyei hlo, mbuo mienh ndongc naaiv nyei camv muonc, muonc gau oc. Mv baac ninh lorz nzengc mbuo dauh dauh, naaiv norm gorngv ninh lorz nzengc. Ninh oix mbuo dauh dauh nzuonx benx ninh nyei nzengc oc. So God come to us and whisper in our heart, "Come to me, all you are who are weary and burdened, and I will give you rest." Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh yaac duqv haiz, maaih ziangh hoc mbuo duqv haiz Ziouv Yesu gorngv waac sapv bun taux mbuo nyei hnyouv nyei, gorngv waac sapv bun taux mbuo nyei sienx fim nyei. Mbuo duqv haiz nyei, maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo haiz kouv haic, maaih zeqc naanc camv haic, maiv lamh hnamv fai maiv lamh kaux camv haic. Mv baac mbuo haiz Ziouv Yesu ninh mbuox taux mbuo nyei sienx fim, mbuox taux mbuo nyei hnyouv, meih mv dungx nzauh oc, yie haiz meih nyei. Yie buatc meih nyei hnyouv mun nyei, yie buatc meih hnyouv nzauh nyei, yie buatc meih nyei zeqc naanc nyei. Mv gunv meih buangh zuqc hnyouv haic, meih gunv zorqv daaih bun yie maah! Meih mbuox yie maah! Meih fungx daaih bun yie maah! Yie tengx meih mbenc, yie tengx meih nyiex. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh duqv haiz naaiv. So new life in Christ come by faith, and that faith is a free gift from God, our Lord Jesus Christ. Hnangv nor mbuo duqv nyei siang-maengc se yiem Ziouv Yesu daaih. Mbuo dauh dauh haih duqv siang-maengc yiem Ziouv Yesu daaih. Mbuo haaix dauh dauh haih duqv mbuo nyei maengc gauh longx se yiem Ziouv Yesu daaih. Naaiv se yiem haaix daaih? Yiem Ziouv Yesu daaih. Yiem Ziouv Yesu daaih se yiem mbuo sienx fim cuotv. Yiem sienx fim cuotv, mbuo yiem sienx fim cuotv mbuo se duqv, se baeqc baeqc yiem duqv yiem Ziouv Yesu daaih oc. Baeqc baeqc duqv yiem Ziouv Yesu daaih, ninh nyei zingh nyeic bun taux mbuo dauh dauh yietc zungv. Mbuo dauh dauh yietc zungv Ziouv bun norm zingh nyeic bun mbuo, da'faanh mbuo sienx kaux ninh, mbuo lorz ninh, mbuo heuc ninh, maiv gunv haaix nyungc baac, mbuo zorqv an jienv ninh buoz-zaanv gu'nyuoz, ninh buoz gu'nyuoz, ninh tengx mbuo mbenc, ninh tengx mbuo zoux sung nzengc. So if we make the decision that we will believe, we will come to believe and our life will be changed forever. Se gorngv haaix zanc mbuo dingc hnyouv gorngv mbuo laengz zipv Ziouv Yesu aqv, mbuo laengz sienx ninh aqv, ninh zoux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn aqv, mbuo laengz zipv Ziouv Yesu aqv, zoux mbuo njoux Ziouv aqv, mbuo laengz zipv wuov norm ziepc nzaangc jaax se mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo laengz zipv wuov norm wuov deix nziaamv liouh njiec ndiepv njiec ndau aqv, naaic se bun mbuo aqv. Mbuo nyei maengc zuqc tiuv zanc aqv. Mbuo zuqc duqv yietc liuz nyei siang-maengc aqv. Mbuo zuqc duqv yietc liuz nyei yiem nyei Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc aqv. Yietc zien nyei nduqc dauh Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc aqv. Maiv gunv maaih ziangh hoc mbuo maaih mau maaih haaix nyungc mv baac ninh tengx mbuo mbenc, mbuo mv zuqc nzauh, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. We all have doubt. We all go through time of questioning, right? Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nyei jauv daaih gengh mborqv zuqc mbuo, yaac haih zoux bun mbuo taux haih namx hnyouv. Mbuo nyei sienx fim yaac haih namx, zoux bun mbuo yaac yiem jienv nzangv. Mbuo hungh heuc hnangv mbuo maaih mbiauz nor, maaih zuqc baav haih wuom seix gau mbuo yiem jienv nzangv oc. Fai mbuo mingh duqv mingh ziangh hoc mbuo mingh cruise fai haih nzangv hungh heuc hungh mbienv oc. Maaih ziangh hoc mbuo yaac maaih zuqc mbuo buangh zuqc wuov deix jauv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc zeqc naanc camv haic, mbuo zuqc waaic camv haic, gengh borqc taux mbuo nyei hmuangv doic, gengh borqc taux mbuo nyei maengc. Zoux bun mbuo zungv hnamv taux, Ziouv aah! Yie, meih yiem haaix oc? Yie buangh zuqc nyei jauv ndongc naaiv, meih tengx nyei fai mv tengx? Meih yiem haaix oc? Meih gengh maaih qaqv fai mv maaih oc? Mbuo zungv hnamv taux mv deix jauv nzengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc question nzengc ninh oc. Mbuo zungv hnamv taux naaiv, mbuo sienx ninh zuqc mv zuqc oc? Maaih deix mbuo zungv haiz mienh zungv sienx naaic oc. Sienx gorngv ninh mbuo zungv aengx cuotv Tin-Hungh mingh, mingh zaangc mienv oc. Weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv ninh mbuo mv wuonv. Weic zuqc hnangv deix naaiv hnangv ninh mbuo lorqc nor, raise question nor. Da'faanh naaiv zanc ninh mbuo heuc, mv gunv ninh mbuo ganh zoux dorngc fai oc, ninh mbuo heuc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo naaic. Mv baac ninh mbuo heuc ninh mbuo ong-taaix, heuc ninh mbuo mienv, ninh mbuo mienv tengx ninh mbuo mi'aqv. Naaiv se mv zeiz ninh mbuo gengh sienx Yesu nyei mienh, benx Yesu nyei mienh oc. Naaiv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx duqv ninh mbuo fai oc, ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh hnangv. Mv baac bun cing mbuo, mbuo duqv hiuv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, se gorngv mbuo zoux waaic nyei sic, mbuo zoux waaic nyei sic oc, beiv taux yie zoux, yie mangc daaih mienh mv faaux mueic fai, yie zoux sic daaih hoic ninh fai, yie oix duqv ninh jaa-dingh fai oc. Mbuo zoux waaic nyei mbuo oix duqv ninh, ninh bun ninh duqv, bun ninh mbuo duqv longx, bun ninh mv duqv longx nor, Ziouv Tin-Hungh maiv tengx mbuo hnangv naaiv. Mbuo zoux waaic nyei jauv, weic zuqc ninh nyei oc, mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei fiem-fingx eix leiz fai oc, ninh se mv zeiz waaic nyei Tin-Hungh, ninh se longx nyei Tin-Hungh. Se gorngv ninh tengx mbuo, mbuo zoux waaic ninh tengx ninh mbuo hnangv naaiv, mv horpc wuov dauh mingh ni oc, mv zeiz ninh mv haih tengx mbuo. Ninh mv haih tengx mbuo zoux waaic, ninh mv haih ceix fuqv bun mbuo zoux waaic nyei jauv. So we must make the decision as to whether or not we will believe. Hnangv nor bun cing nyei hnoi mbuo ganh oix zuqc hiuv, se mv zeiz weic mbuo mv maaih mienh sipv mienv fai, yaac mv zeiz weic zuqc mbuo nyei domh mienh fai dorh mbuo sienx liuz mbuo daaih benx sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mbuo ganh zuqc dingc hnyouv, dingc mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh zuqc dingc daaih mbuo ganh benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo zipv Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo ganh gorngv, mbuo domh mienh sienx liuz dorh yie sienx mi'aqv, fai yie mv maaih mienh tengx yie sipv mienv, fai yie mv hiuv mienv jauv yie oix zuqc sipv mienv. Hnangv naaiv nor naaiv gorngv bun cing, what's the point of you becoming a Christian? Because you're not. Mbuo hnamv mangc gaax hnangv nor mbuo zoux maaih hnyouv mueiz, mbuo sienx mbuo za'gengh zuqc sienx. Liuz mbuo sienx mbuo za'gengh duqv nyungc. Gorngv mbuo mv za'gengh sienx, mbuo maaih hnyouv bun mbuo, mbuo mv duqv naaic, mbuo zoux cuotv guangc mbuo ziangh hoc yiem naaic zoux nyungc. Mbuo za'gengh sienx, mbuo ganh zuqc dingc hnyouv, mbuo ganh za'gengh sienx. Mbuo sienx liuz mbuo za'gengh duqv nyungc oc, mbuo mv guangc mbuo ziangh hoc. So what do you have to lose, or what are you holding back? Whatever the reason is, it is not worth it. Se weic haaix diuc? Weic haaix diuc mbuo yaac mv gaengh dingc hnyouv fai oc? Se weic haaix diuc mbuo yaac mv gaengh oix oc, gengh dingc hnyouv gorngv zipv mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh? Maaih haaix nyungc oc? Mv gunv haaix nyungc jauv haaix nyungc baac, yaac hnamv daaih mv zic, mv zic duqv bun mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, mv duqv zipv ninh nyei en yiem mbuo nyei maengc, hnamv daaih mv zic oc, mv zic aqv. Se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hnangv nyei ganh nzengc hengx buonc, when I accept oc, when I accept, I became a Christian. I mean, like, I was introduced to Christian in 1989 when my family, my dad, decided to become a Christian. But I accepted Jesus Christ personally in about 2001. I go to church almost every Sunday. I was involved in the church, but I personally did not commit my life or my heart or my faith to God, our Lord Jesus Christ. So in 2000, 2001, around there, I received Him personally and I was baptized. I have to make that decision. And when I make that decision, God let me know. We all heard that there are so many religions out there. There are so many gods out there. But the day I received God as my personal Lord and Savior, He is the only one God. There are no other God than our God, Lord Jesus Christ. Only one God. Yie nyei ganh ziangh hoc oc, nyei domh mienh ninh mbuo daaih taux naaiv deic-bung yietc cin betv baeqv 1989 norm hnyangx, yie mbuo nyei die mbuo dorh yie mbuo yietc biauv mienh sienx Yesu nzengc. Yie mbuo daaih gorngv sienx Yesu nyei mienh, yie daaih mingh zoux leiz-baaix, yaac bun mbuox bieqc jiu-baang, yaac jienv zoux jiu-baang nyei mienh oc, board member la'haaix, jiu-baang bieiv zoux jienv jiu-baang gong la'haaix, treasurer, secretary, everything, zoux nzengc oc. Mv baac yie ganh nyei za'gengh hemx buonc, yie ganh dingc hnyouv zipv Ziouv Yesu yiem 2000 nyei wuov norm hnyangx. Yie ganh dingc hnyouv, yie ganh zipv Ziouv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv. Zeiz nyei lorqc, nyei domh mienh dorh yie sienx, dorh yie buatc daaih, dorh bun yie nyei hiuv daaih. Hnangv ninh mbuo yiem Janx-Taiv bun dorh bun yie duqv taux lamh gaax deic-bung ndongc longx oc. Ninh mbuo fih hnangv dorh yie mingh sienx, dorh yie mingh bieqc jiu-baang, duqv buatc jiu-baang ndongc haaix, Tin-Hungh ndongc haaix longx. Yie ganh zuqc dingc hnyouv zipv Ziouv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie dingc hnyouv zipv Ziouv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv liuz, bun yie duqv hiuv gorngv maiv haaix dauh kungx mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuo Tin-Hungh hnangv. Kungx ninh ganh dauh zoux Tin-Hungh hnangv. Mbuo doqc sou maaih camv haic, maaih ziex fingx Janx maaih mbuo zaangc nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo maaih nqaatv ndiangx daaih gorngv naaic benx ninh mbuo nyei Tin-Hungh nor, gorngv benx ninh mbuo nyei nqaatv nor. Fai gorngv saeng-kuv daaih baaix saeng-kuv gorngv naaic Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo yie naaic mv horpc mi'aqv oc. Mv zeiz aqc jaav gorx. Weic zuqc nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih. So we may at times be tempted to turn away from Jesus and the church oc. Maaih ziangh hoc nyei mbuo yaac haih maaih Saadaan naaic dorh jauv daaih gemh borqc bun mbuo, hoic mbuo, zoux bun mbuo namx, zoux mbuo leih oix guangc Tin-Hungh, oix guangc jiu-baang oc. Wuov zanc mingh hoqc Ging-Sou ziangh hoc Janx gorngv nyei, Janx zungv ganh fingx oc. Ganh fingx mv baac ninh gorngv daaih hnangv daic mbuo mienh nyei mv fingx, mbuo nyei buoqc zaangc jauv. Ninh gorngv Saadaan naaic banh zeic naaic haaix nyungc nyei. Mbuo zoux nyungc haiz mbuo nyei maengc naaic haiz mv benx nor, maaih waaic jauv, maaih waaic jauv maiv. Ga'sie Saadaan ninh zorqv waaic jauv daaih gemh borqc mbuo nyei maengc, gemh borqc mbuo nyei maengc. Liuz bun Ziouv Tin-Hungh gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv mv tengx mbuo, zungv mv tengx mbuo, zoux bun mbuo qiex jiez mingh, mbuo guangc Ziouv Tin-Hungh, mbuoqc duqv Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Ninh za'eix nyei hnangv zoux bun mbuo daaih hnangv daaih mbuo nyei loz-jauv nor. Mbuo haiz mienv zoux gorngv mbuo zoux naaiv zoux mbuo mbouv cuotv naaiv, mbouv cuotv wuov, mbouv cuotv naaiv cuotv wuov, ninh mbuo dorh ziex nyungc ziex nyungc daaih hoic bun mbuo. Hoic bun mbuo haaix zanc yaac oc, mbenc mv sung, zoux mv sung. Nyei die liuz gorngv yietc liuz ngorc, ngorc orv, ngorc huei. Yietc norm dungz youh, yietc norm dungz youh zuangx dungz camv gorx, yie nyic dauh dungz. Ga'naaiv yaac uix mv gaux, dungz jaic gorx, uix uix mv hlo mv gaux, zorqv daaih daix sipv mienv. Zungv gaengh hlo, gaengh bieqc orv, gaengh junh naaic, mbuo zuqc daix sipv mienv aqv. Naaiv gorngv ga'sie loz-hnoi dorh deix jauv daaih hoic gorx mbuo mv fungc aqv. Hiuv duqv haih nzuonx naaic mbuo zuangx mbuo liuz i buo dauh dungz hnangv. Liuz i buo dauh dungz hnangv, mbuo maaih ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc hopv nyanc beuv nyei hnyangx, mbuo daix dauh i dauh dungz naaic bun mbuo zungv nyanc orv hnoi yaac camv, zungv zuqc ngorc aqv oc. Nyei die naaic hnamv taux deix jauv. Loz-hnoi weic zuqc ninh yaac da'maaih oc, ninh nyei ong mbuo se benx dauh sipv mienv ong oc, sipv mienv ong baac hlo nyei, haih nyei oc. Nyei youh diex daaih sipv mienv nyei mienh oc. Sipv mienv jauv se mv nzauh, mv zeqc naanc, mv baac gorngv ngorc haic, kouv haic. Yungz mv gaux bun mienv nyanc oc, mbuo ganh zungv mv duqv nyanc. Kouv. So next one. So Jesus is the only one who truly has the water of eternal life. Hnangv nor Ziouv Yesu bun cing mbuo duqv hiuv ninh se benx, ninh gengh, ninh se zien doz, zien waac. Ninh se zien nyei Tin-Hungh, bun mbuo haih duqv zien nyei yietc liuz nyei siang-maengc, yietc liuz nyei baengh orn, yietc liuz nyei lamh kaux, zien nyei nduqc dauh Hungh, horpc zuqc baaix yaac horpc zuqc ceng nyei nduqc dauh Tin-Hungh. Hnangv yiem mbuo nyei commandment gorngv, maiv dungx maaih haaix dauh Tin-Hungh aqv, yaac maiv maaih haaix dauh Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen, weic zuqc ninh njiec lingc mbuox ziangx mbuo, ceng ninh nduqc dauh, baaix ninh nduqc dauh, weic zuqc ninh nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh zungv bun mbuo duqv hiuv yaac mbuox ziangx mbuo mi'aqv, yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh. Nyungc-nyungc ninh zeix daaih nzengc maaih haaix dauh. Saadaan ninh mv zeiz ninh zeix daaih hnangv. Tin-zaiv dauh dauh ninh zeix daaih nzengc. Mv baac weic zuqc ninh duqv benx Saadaan caux nyungc, weic zuqc ninh oix nzaeng hlo, ninh oix zoux Tin-Hungh. Liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh zanc ndiqv ninh njiec naaiv baamh gen daaih, yiem naaic daaih ninh zanc duqv benx Saadaan mingh oc, duqv benx mienv mingh, mv duqv caux Tin-Hungh yiem. So next one. So don't miss out on the bread of life, but trust and believe and consume the food that endure to the eternal life, which the Son of God is offering to you. So hnangv nor mbuo mv dungx bungx piatv, mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu nyei yietc liuz nyei maengc, yietc liuz nyei njuov, yietc liuz nyei nziaamv yiem mbuo maengc. Mbuo zipv ninh yaac bungx hnyouv, yaac oix zuqc nyanc ninh, oix zuqc hnyouv sie ninh oc, gorngv zuqc hnyouv sie ninh, oix zuqc nyanc ninh nyei waac, zuqc nyanc ninh doz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac zuqc zipv ninh nyei yietc liuz nyei siang-maengc, dongh ninh bun mbuo, ninh paaiv bun mbuo, ninh fungx bun mbuo yiem ninh Dorn Ziouv Yesu wuov bun mbuo wuov, yiem ziepc nzaangc jaax wuov oc.